Kathara tui ithum mangalonranglakha seihā kasā atam khuikāsa. Ithum ngasotnao kaikhavai vang, porada khalei kaikhavai vang seihā sāsa. Rimeithuida Ojā Sorepem ishiwui church li lungsanlāk eina thangchida ngachonda khalei, a hi rākharā August tarik 1 li shim unghaora. Chieina Varivarana mayāmikha latrāluira. Awui shongzāwui vang, shimli ot kasāwui vang, kala ana hili otram ngathakahaiwui vang, ithum Varivarali ningshisa. Nathumna theida khaleina, Ojā Sorepemwui ngachang kakā, ning kakā, chikatlaga sāda khalei hi ithum kachungkhana tamkhuilaga penlāka, Varivaranala penlei da shitsanga. Kakhaneli, Ojā Horwui makhamkahai pava Bliss, a hila phasā maringphāmada da shāda lei, awui vangla seihā sāsa. Chieina ishiwui youth wui executive Italy la phasā maringphāmada shāda lei, awui vangla seihā sāsa. Chieina ishiwui evangelist Ojā Sansangla phasā maringphāmada shāda lei, awui vangla seihā sāsa. Hili ashi matiwui vang seihā sāmisa, hili Ojā Sorepem khanuk leida lei, a chili nganingranu. Chieina khangatei Italy makāda lei do, kha nana pamda khalei apam chi nganingmilu. Italy makā chāna yang. Chieina khikhala eina, apam hi kāda leila, nurse pava chi. Kha rānila kha aja ungkhavai seihā sāmilu kajina ya. Aniwui vangla seihā sāli phaningungsa, seihā sāsa. O Jishu Khrista, nawui sokhami manga eina ithumwui mirin hi ngaveng ngasaka, mathān ngasaka. Nana ithumli sokhami apong hi kachungkha eina khuirāmiya. Tangkhul Baptist Church Bangalore li nana Ojā Sorepem ithumwui mirin shongzāli chihorāmida, ana awui lan yang pangshap theisingkakhui hi chikatlaga ot kasā chi kashunglāk eina, thuklāk eina sāda khalei hi Varivara ithum ningyāng ungna haowa. Chithāda sāda nanala ningyāng ungda leira da phaninga. Nawui pangshap chi awui tungli tāshungmilu. Khaleilaga shim honghaora. Awui shongzā chingri meiranu. Ana shimkhung atam tharan kula mahaimeiranu. Kala mirinwui program kasem chili na zanghaokida pāngngasakmilu, somilu da awui vang seihā sāda khaleina. Kala langmeida ithumwui ngasotnao Bliss, Italy, Chansang, phasā maringphāmada leida lei. Athumwui phasā chi khanang chotda leisai jilala, athumwui manglā wuklung ningpam chiya nana singda ngaveng ngasakmilu, pangshapmilu. Athumwui atam hila nana singmihaokida athumli ningkhalum, ningkahak chi leingasakmilu. Atam hitharan hili, athumli ithum Jishu Khristali ngasoda yangngachonmida lei, Khristawui ming singlaga sheba sāmida lei, nganingmida lei, shimkhur akha sāda kaji hi, athumwui wuklungli chiphunvāda, athumli chingri eina haimilu da poda khaleina. Langmeida Prasanta eina Pami shimshong ot samphanghaokida rārāda khalei hapta hili shimshong unghaora. Apamili nana sorkarwui ot nurse sākhavai phāsangkhami vang ningshilāk haira. Awui ot kasā chi ringphāmeiranu. Aniwui shongzā chi kula mahaimeiranu. Kala shimli unglaga agharana church phāda khalei hi khamathā chālāk kahaiya church akhali nana thanzangmilu anili, katā apamli pamkhui sāhaoda, da aniwui vang seihā sāda khaleina. Thālāk eina church li marākāmda leida khaleiya Tangkhul ngasotnao kachungkha leida lei. Athumlila Varivara nana pangshapmilu. Ithum mikumowui pheikar hiya nana yekmi kahaina. Ithumwui mirin hiya nawui pāngli khaleina. Ithumwui wuklung hiya nana ngachonmida khaleina theida, Tangkhulnao hili pamda khaleibing, shimli pamda khalei saikora hina kashunglāk eina ringshap khavaiwui vang ithumli Manglā Kathara china tamchitheimilāklu da poda khaleina. Saikora hi Jishu Khristawui ming singlaga kapona. Amen. Rimeithuida ina shapshi tuina hānghaoga, laga ishi Tangkhul tuina rānhaoga chang. The devotion for this morning is taken from 1 Kings chapter 3. It's about God coming to Solomon and blessing Solomon with wisdom. Solomon is a very ambivalent character. He has both these negative and positive sides. We know that in this story, he went to Gibeon, and Gibeon is described as a high place. A high place is a place where the Canaanites will have their sacrificial altars. So actually, in the high places in the Bible does not mean a good place. He was there, he went to Gibeon, to a high place, to offer sacrifices. Yeah, of course, Jerusalem that time, the temple was not yet built, so it is possible that he went to Gibeon to offer sacrifice. But we should also know that the Ark of the Covenant was already there in Jerusalem. So if he wanted to, he could have made his offering and sacrifice in Jerusalem itself instead of going to Gibeon. And the Bible here makes it clear that Gibeon is a high place. So Solomon, even before this story, before this chapter, he had eliminated three persons. One was his brother Adonijah, one was Joab, and one was Shimei. So he is not as innocent as we would like him to. He is a mixture of both good and bad. And yet, God comes to him. It is not that Solomon prayed to God. No, God comes to him and offers him a blank check. "What do you want? How can I help you?" In biblical thinking, there is no such thing as a self-made man or a woman. Maybe in our world today, somebody who is successful can come and say, "I have made my life by myself." Self-made person. But in biblical thinking, that is very foreign. In the Bible, everybody is made by God. Our life is drawn by God, led by God. Solomon was no exception. God gave him gift. The problem is, there was no fruits of the gift, as was apparent in his later life. This gift which God offers to Solomon is a gift that is offered to all of us. To Solomon, it was offered as a ruler to rule his people. To us, God offers this gift as princes and princess, because we are supposed to be princes and princesses of God. We are God's children, the King. For us, it is offered to serve one another and to serve people. So the gift is given. Will we bear the fruit of the gift is another question. Solomon failed. Hopefully, we will learn lesson from that and use this God's given gift to bless others, and in doing so, bless ourselves. The African Americans, they have a saying. It goes like this. They say that opportunity has a long hair in front, but is bald at the back. There's no hair at the back, but opportunity has a long hair in front. So they say, when opportunity comes your way, grab it by the long hair in front and make use of it. Because if you don't grab it that time, after opportunity has passed you, if you try to grab it, there is no hair at the back. And so you'll just catch the bald head and it'll slip out of you. Opportunities, blessings are sent along our way. Grab it. When it comes along your way, grab it by the long front hair before it passes you, and use it to bless others and to bless yourself. Solomonwui mangli Varivarana rālaga rāsamphanga. Kala ali khi somilu khala da hānga. Aja ithumlila Varivarana rālaga mangli samphanglaga nali ina kathāda somilu khala da hāngsi jiya, ithum kathāda ngahānkā marāra khala? Ithum kachungchangva aja Varivarali hithāda hānglapai. Ajawui kazāt, corona kazāt hi raimilu. Hiwui ari hi thaklāk eina samphangsakmihaolu da polapai da shitsanga. Varivarana ithumli rāsi jang, mai kaikhabingva lanmilu kajila leisāra. Kha aruihon atamli lan kapo hila kannalāk kaji maningngaida. Na paisa leilala dukanla toilāk eina shokkapai maning. Paisa leilala na yaothuisi jilala pailāk eina yaothuikapai maning. Paisa leida phone kachon, kashan kachon vālosi jilala ningtonglāk eina vālokapai maning. Chieina aruihon changva paisa pa maningla kha kazāt raikhami pa hina ithumwui vanga top priority li leisālapai da phaninga. Chieina Varivarana ithumli Solomonli mangshong kharā thāda rāsamphangsi jiya kazāt hi raimihaolu kaji ithum hānglapai da phaninga. Mangshong kaji hi Varivarana mikumoli rāsamphang hi Bible li kachungkha lei. Jacoblila Bethel kaho apam chili mangshongli Varivarana rāsamphanga. Chieina Jishu nganuida leilakha Varivarana Jacobli rālaga, mangshongli rālaga, nao eina ava chi Egypt li khuivāhaolu, Herodna awui manglā khuithui jihaira da hānglaga khila sāi. Chieina mangshongli Varivarana rāsamkaphang hi Bible li thāda kachungkha leida khaleina. Hikathā hi ithumlila rāsamphangpai. Varivarana rālaga Solomonna na khi ningchāng khala da kahāng atam tharan chili Solomonna lanla mapomana, okkapaila mapomana, awui yangkashibingli athut khuikhavai pangshapla mapomana, kha ana theishingkakhui thangkhamei chi poi. Kala Varivarana ali chi milāka. Kaja ithumwui khararchan hiwui thichang hili Solomonna preinao khanili bichar kasā chi zangda leida. Preinao khanina nao akhali ngapai chieina Solomonna kathāda mashunglāk eina bichar sākhala kaji zangda leina. Varivarana ali milāk china, theishingkakhui thangkhamei chi. Kala Solomonnala Varivara eina matāthuiranglakha ana thei china, awui khamashung, kala mashun eina sāda khalei hi Varivarana khamina kaji ana thei china. Laa mashing 72 hi Solomonna kakapina da ithumwui Bible li zanghaida lei. Chili ana kapihaida leida, O Proho, nana awungali khamashung eina nawui mibingli bichar sāngasaka. Mashun eina kachāmbingli bichar sāngasakda Solomonna laa mashing 72 chili kapisanghaida leida. Varivarawui sokhami chi samphanghailaga ana atam kashok vang Varivarali sheba khamathāna sāi. Chuimeithuida khalei awunga pa china nemmeithuida khalei shanao khani, shanao khani hi khayor shanaona chang. Nemmeithuida khaleiwui vang theimiya. Mashun eina ana bichar sāya, kha ana theiya. Awui mashun, khamashung hi Varivarawui eina kharāna kaji. Solomon nganuida leilakha, ashāvā Davidna laa kasā, seihā kasā chi a mamalaimada leira. Ashāvā Davidna Laa 21 chili hithāda sāda leida, Proho nana awungabingna seihā kasā hi nganāmiya, somiya, atam miya kaji hi Solomonna nganuida leilaga ashāvāna laa kasā chi nganākhuida leida. Da chiwui sokhami chi Solomonnala awungawui seihā kasā hi Proho nana nganāmiya kaji ashāvāna laa sāson kaji shā chieina, anala Varivarana kharā atam tharan chili Varivarali pokhui. Kha sokhami kapo, pokakhui hi Solomonna rida pokakhui maningmana. Varivarana rālaga ali khamina. Varivarawui lukhamashan china riya kajina. Solomonwui themsak, awui pangshap china marimana. Kha Varivarawui lukhamashan china rida rālaga, ali samphanglaga, awui mirin hi ngacheingasak china. Kajipava Solomon hi awunga, a hi zingkum 20 shukda leira, awunga kakā atam tharan chili. A hi awunga kakā atam tharan chili apāng tharlāk eina makāmana. A awunga kakā atam tharan chili ana mi kathumwui manglā khuithuimihaowa. Achina Adonijahli, Joab rai kathānapa chili, kala Shimei, ashi kathumwui manglā hi Solomonna khuithuimihaowa. Chili langmeida ithumna yangakha ana phuphayākida khavā apam chi Gibeon kaho apam hi kachangkhatta hili kachui apam da ishi Bible na hāngda lei. Kachui apam hi, hiya meomali khokharum phukaphayā apamna wo. Varivarali khokharumpava Jerusalem apam mang leida. Chieina ana khiwuivang eina Gibeon kaphung chili vākhala kaji Bible kathembing china thāda question kasā khalei da khaleina. A Jerusalem chili, chi atam tharan chili Jerusalemwui Prohoshim chi, Vareshim chi masemrang sālapai, kha Prohowui ningkhami oko chiva Jerusalemli pamda khalei da khaleina da, ana chili vālaga seihā sāpai, phuphayāpai chiwui ngalemli. Khisāda ana Gibeon kaho apam kachui, meomali phukaphayā apamli vākhala da kaikhana thāda hāngda lei. Laga naoda awui mirinla awui ngalā khotla kachungkha khuichang, a preiva hi 700 shukna, 700, kala awui khangashir hi 300 da leida lei. Apreivabing hina ali Varivarawui eina thānthuihaowa kaji hi khararchan hi leida lei. Da Solomonwui mirin hi thāda tharzari eina hi mashunglik eina ringshong ji maning jina wo. Kha thāi chilala, laga arui ithumwui khararchan hi marāranglakha, a hi Egyptwui awungawui naongalāvali khuida. Da mavareshira chila, Varivarali makathei akha khuida leira chila. Chithāi chilala, khuikahai thili ana shim kasem hila rimeithuida Prohowui shim chi masemmana. Ana awui shim chi rimeithuida sema, Solomonna. Awui awunga shim chi. Chiwui thili Prohowui shim chi semnao jina. Thāi chilala, ngazanlāk chithāda, ngazanlāk sāi chilala, Varivarana ali rālaga na khi ningchāngkhala somikida mi. Solomon mathā kaji vang maningla, kashung kaji vang maningla, kha na ngazanlāk sālala, ina somiga, iwui sokhami eina nawui mirin semkhuilu, mashungkhuilu da Varivarana ali rāmi. Arui Allahabadli university akha, agriculture university akha, Sam Higginbottom University da leida lei. Arui hi phaolāk eina. Chili theology department leiya. Kha chiwui university na phaomeithui chi khiwuivangla jiakha agriculture matangli phao jina. Sam Higginbottom hi zingkum 100 shukki mamangli Presbyterian wui church wui missionary akha sāda apam chili khaungna. Chieina ana yanglaga, Varivarawui sokhami hi India hili pamda khaleibingna theira jihaiakha, athumwui kachām mirin hi ngachei phalungra. Athumna hithāda chāmda khalei eina tangda leida leiakhava, chotda leida leilakhava, Varivarawui sokhami hi athum mashānarmara. Chieina ina missionary akha sāda athumwui mirin hi kathāda ngachei ngasakra khala jiakha, paokaphā hi hākashok mang maningla, Kha athumwui lui khavā maong hila ngacheingasakra, kajipava India li lui khavā ithumna chungmeihaomo. Chieina athumna lui khavā hi heithei hi mathālāk eina ungshapsi chiakha athum mirinwui sokhami sānkhuira. Chieina hi iwui otna da, ana chili leida khalei mayangnaobing, lui khavābingli ngachon khavaiwui vang Homburg shim America li pong jina, lan permission. Chieina Homburg na, ai nawui chili paokaphā hāshok khavai vang khavāna da chili luiwui ot sākhavai vang khavā maninglaga. Chieina Homburg na ali support masāthuwa. Kha kula mahailāk eina awui church li leida khalei mi kaikhabingna awui vision wui khamathā chi theihaokida ali support sālaga, chiwui eina haophoklaga aja rāshungda Sam Higginbotham's Agriculture University hi Allahabad li aruila leida khaleina. Mahatma Gandhi na awui otsak hi theilaga mayāngailāka, solāka, Sam Higginbotham's na sāda khalei chi chang. Sam Higginbotham's li Varivarana sokhami amik rakkhami chi khuikharā atam tharan chili, ana chiwui tanza chi singkhuilaga mi kachungkhawui mirin chi ngachei ngasaka. Ithumlila chi papama. Ithumwui mirin hili Varivarana sokhami kachungkha thāda khuirā hairormida khaleina. Manglāwui sokhamiya ithum saikorali mida khaleina. Question pava, manglāwui athei chi matheida leira kaji, chipa china wo. Solomon lila manglāwui sokhami chi mihaira. Kha manglāwui athei chi matheingasakla Solomon na? Ithumlila manglāwui sokhami athei chi, sokhami chi mida khaleina. Kha matheirala ithumwui mirinli? Hina question na ithumli. Shapshi kazikpashi, America li kazikpashiwui ashina chānjam hithāda kahāng akha lei wo. Sokhami, maningakha tanza hi, awui kuisam hi mangāli sānglāka ji. Kha khanukshong kuingai ji. Kuisam akhala maleimana ji. Nganaipat haowa ji. Chieina athumna hāngda nawui mirinli sokhami, maningakha tanza, opportunity chi nawui mirinli shongfali samphangakha, heng sāda kuisam sānglāk eina mangāli shokda khalei chili poksingkhuilu. Laga chi nawui mirin semkhuilu. Maningakha sokhami tanza china nali makān zatthuihaiakha, nana khanukshong eina awui kui chili, kuisam chili singra jiakha, khanukpāliya kuisam mashokthu, ngaihai, kala nganaipat haokida nana poksinglala nganailaga zatthuihaora da hānga. Ithumwui mikumo mirin saikoralila sokhami hi Varivarana Solomonli kharā thāda khuirāmi china. Nali i khi sāmikhala? Varivarana khuikharāmi atam tharan chili poksingkhuilu, mangāli leida khalei kuisam chi poksingkhuilu. Zatthuikahai thili poksingkhuira jiakha, poksingkhavai apong maleisāmara. Varivarana aja ithum hili Bangalore li leida khalei ngasak hi maram leida leira. Mikumowui mityan eina yangakha aja kazāt hili khi kankhana leikida da hāngsālapai. Mikumo mityan eina yangakha ajawui kachot hili khi sokhami samphangkida da hāngsālapai. Athā hila ngaleili chuiphungmeiakha thikahai thai chang, athā zak matheila. Kha atam athishurda athā chi kharshok rāsāra. Thikahai thai, kharshok rāsāra. Khipāna thei aja Bangalore li shokda khalei, or okathuili shokda khalei hi, Varivarana athā yaosangda khalei. Awui atamli athei matheirāsā kaji. Mikumona khangliya Jishu Khrista cross li kathi hi simsailāka. Kajipawa cross hiya tandi chakshimeithui kajiya apong akhana da cross hiya. Kha cross chili mirin lei. Minava kathi da thei ji. Kha cross chili mirin sokhami lei jina. Jishu thihailaga chikhurli ali chipamma. Chikhur chili mina khangliya kathi mibing mang lei jina. Arui kuihai jina. Kha Varivarāwui mityan eina, shitkasang eina mityan eina yangakha Easter zimiksho thang chiya chili kharing chi lei jina. Chieina aja ithum hili shokda khalei hi phasāwui mityan mang eina mayangmara, manglā mityan eina yangra. Khipāna thei Varivarāna aja ishiwui hili athā yaosangmida khalei. Aja hili nawui mangāli tanza sokhami chihokharāla khipāna thei. Iwui theikhuiliya chihorāda leida iya thāda shitsanga. Chieina hili pamda khaleibing, kala shimshong pamda khalei, khangatei city li pamda khaleibinglila ina hāngkahai pava, ithum ning ngasāsa, kha mangacheesa, kaji pava khangachee hina ithumwui mirin hi sāshimitpai jina. Ithum hina mathālāk eina maringakha ajawui kazatpa hina maningla, kha khangacheepa hina ithumli aja hi sāzāpai jina. Henmeida chang, khangacheepa hina ithumwui mirinla shimān ngasakpai jina. Chieina mangacheelu, ithum ngacheekhavai maleilākmana. Khiwui vang khala jiakha ithumwui manglāla, ithumwui atamla, ithumwui phasāla Varivarāwui pāngli khaleina. Chili ithumna shitsangda leiakha ithum ngacheekhavai maleilākmana. Ngacheena haokida nawui mangāli rāda khalei sokhami chi khangacheepa china mik ngapeongasaklaga nana ali zatthuingasakngaipai. Chieina ning ngavenglu. Varivarāna ithumli ning ngaveng ngasakngailāk leida khalei, ning ngavenglu, mik raklu, sokhami chi kharā atam tharan chili, kuisam chili poksingkhuilaga, nawui mirin, shimkhurwui mirin, ramwui mirin, church wui mirin semkhuida Varivarāli tekmatei ngasaklu. Amen.